Gentili passeggeri, Trenitalia informa che dalle ore 21 di giovedì 16 alle ore 21 di venerdì 17 giugno, i treni Trenord potranno subire ritardi. Di stazione, call center 889 20 21. treni è obbligatorio indossare la mascherina di tipo FFP2. Il treno regionale di Trenitalia delle ore 16:08 per Prato Centrale è in partenza dal binario 2 piazzale Est. Ferma in